čô ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ, kiăng kơ pơklă tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat pơđĭ mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing jơnum amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna ñu mă kơ an đĭ pơ anăp pioh mơ̆ng lĕ pŏk hơdră mơguah anai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, lu lin biă mă Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Yua Ih khăp hơeng kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Ih song mă gơmơi amăng hlŭn tơlơi soh, yang sat tơlơi soh gơmơi pô Ama. Tui anŭn yơh gơmơi rơngai nao pơ anăp ră anai, gơmơi jing ană bă Ih. Gơmơi mơak mơai biă mă yơh, yua gơmơi hmâo sa čô Ama bŏ tơlơi khăp tui anŭn. Mông anai Ama, gơmơi mŭt nao jơnum kơkuh pơpŭ, kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ih. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang rĭm čô gơmơi, čơdơ̆ng mơ̆ng pô tăt hơdră, truh kơ tơpul adoh bơni hơơč anăn Ih, truh mơ̆n pĕ yam ha đơn, abih bang rĭm čô gơmơi Ama dŏ ber dŏ dơ̆ng, kiăng nao pơ anăp Ih hăng pran jua sĭt. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, teh teng pran jua ƀing ană bă Ih ka rai truh ôh, kiăng ñu hmư̆, kiăng gưt asăp Ih rai tañ čang pơgop hơbĭt amăng jơnum kơkuh pơpŭ. Ăt kĕ Ama, gơmơi thâo mơ̆n yang sat ayăt anŭn ngă prŭng amăng tơlơi mĭn pran jua rĭm čô gơmơi čơdơ̆ng gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih anai, hlăk gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih anai. Rơkâo Ih mơ̆n pha pran kơtang rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi plar pơdưh drơi jăn mơak mơai nao pơ anăp Ih Ama. Huĭ biă mă yơh gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai, pran jua mơtaih hrup ƀing Israel đưm. Rơkâo ƀuh pơkra mông anai mơtam yơh, kiăng gơmơi nao pơ anăp Ih hmâo tŭ yua glaĭ kơ gơmơi pô Ama, ngă đĭ ai amăng sang Ơi Adai Ih. Rơkâo mă bruă pran jua rĭm čô gơmơi, dang gơmơi hmư̆ hiăp Ih, rơkâo Ih Ama pŏk kơ glô tơlơi mĭn, pô pha pô hmư̆, kiăng pơtô djơ̆ tui tơlơi kiăng, kiăng ƀing hmư̆, mơ̆ng thâo hluh, mă tŭ Ama, ngă mơak pran jua đĭ ai. Bơni lu lin biă mă Ama, kâo pơyơr jao mông jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, čơdơ̆ng gơmơi mŭt truh jưh ƀơi Ih. Rơkâo Ih Ama gom krôp gơmơi gah yŭ tơlơi dưi mơyang Ih, kiăng tơl mơ̆ng blung truh jưh tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Kâo pơyơr jao abih bang, gơmơi pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Jing hrơi anai jing amăng sang Ơi Adai tổng hội ƀing ta, mơsĕ klâo ƀing ta, hrơi anai jing arăng hơdơr tơlơi phrâo hiam kơ ƀing čơđai amăng čar Việt Nam ƀing ta. Mông anai ƀing ta tŏ tui amăng tơlơi adoh, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 218. Mrô 218. Akŏ ñu Yêsu khăp kơ phung čơđai. Ta adoh lăn sa, lăn dua, lăn klâo ƀing ta mơ̆ng bruă ƀing ta adoh tŏ tui dơ̆ng. Mrô 218. Mơ̆ng anai ƀing ta tŏ tui amăng tơlơi adoh, rơkâo kơ ƀing nă neh, nă čô ƀing ta amăng adoh bơni hơơč Ơi Adai, yua kơ hrơi anai jing hrơi kơ ƀing gơñu, kiăng kơ ƀing ta sa ai hơbĭt gơñu amăng tơlơi adoh. Rơkâo kơ ƀing čơđai, ƀing nai ñu ƀing ta đĭ pơ anăp, ƀing ta ba gơñu. Yua ƀing ta čă tui mơ̆ng ƀing ta ñu đu bĕ jing nă neh ƀing ta ka truh ôh. Ƀing ta tơguan biă. Mông anai mông ƀing ta đŏk pơplih anai rai. Ta lơ̆k amăng hră adoh ƀing ta amăng mrô 52. Tơnah 338. Akŏ ñu jing đai muai. Mrô 52. Kâo đŏk klâo, ƀing ta đŏk tŏ tui. Arăng ba nao ƀing čơđai kơ Yêsu kiăng kơ Ñu ăh tơngan ƀơi ƀing gơñu, laih anŭn iâu laĭ brơi kơ gơñu. Samơ̆ ƀing ding kơna Yêsu khă ƀing čơđai. Yêsu ăh tơngan Ñu ƀơi ƀing čơđai laih anŭn đuaĭ mơ̆ng anŭn. Yêsu iâu mă ha čô čơđai laih anŭn mă pioh hĭ gơ̆ tŏng krah gơñu laih anŭn laĭ: Yua kơ anŭn yơh hlơi pô luă gŭ gơñu pô kar hăng čơđai anŭn, ñu jing prŏng hloh amăng dêh čar pơtao Ơi Adai. Samơ̆ tơdah sa čô mơnuih plư kơ čơđai anet đaŏ kơ Kâo lĕ amăng tơlơi soh, pô anŭn dưi biă kơ kă hĭ rơsŭng ƀơi tơkuai ñu laih anŭn glŏm hĭ ñu amăng ia rơsĭ. Ơ Israel, hmư̆ bĕ, Yêhôwa Khua Yang Ơi Adai ƀing ta jing sa, sa Khua Yang đôč. Abih tơlơi juăt Kâo pơtă brơi kơ ƀing gih hrơi anai, brơi gih pioh amăng pran jua ƀing gih. Anŭn tui tơ̆ng hră ta ĕp mơ̆ng hră Mathiơ, mơ̆ng hră tơlơi juăt, brơi ƀing ta glaĭ pơ sang, ƀing ta năng glaĭ amăng dôm tơlơi Yêsu pơtă kơ čih hrăm kơ ƀing čơđai. Tui anŭn mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră mơguah anai dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai hlăk krah amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai. Mông anai mông ƀing ta pioh mông tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ mơguah anai iâu laĭ pơala, rơkâo kơ ơi Ưn laih prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Kiăng kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng ƀing ta sa hơbĭt ta iâu laĭ hơdơr nanao laih anŭn ding kơna Ơi Adai bơni tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Laih anŭn djru bruă ñu ta thâo laih. Jing ñu dua čô, sang anŏ amĭ ama Grê An, amĭ ama Daniel, djru kơ ding kơna ñu ơi Mơsen. Iâu laĭ mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta lu wơ̆t, klŏn rơgao ƀing ta pioh mông iâu laĭ kiăng kơ ngă glaĭ sang ƀing ta, jing tui ta pơmĭn glaĭ, ta pơdơi glaĭ dơ̆ng, ta kơm pioh amăng grăng pơnam ƀing ta. Amăng thŭn gah anăp anai ta aka thâo, ta ngă jing hiư̆m pă. Kiăng ta iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai nao hlâo kơ rĭm čô ƀing ta. Ta rơkâo nanao kơ Ñu, bruă hơget ƀing ta ngă, bruă hơget ƀing ta kiăng, kiăng ƀing ta anăm wơr bĭt Ơi Adai ôh. Ơi Adai či hmư̆, Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ rĭm čô ƀing ta hơduah Ñu tui anŭn. Ta iâu laĭ mơ̆n krah sang Ơi Adai ƀing ta lu klŏn rơgao ƀing ta ngă jơ̆ng laih, hơget aka jơ̆ng ƀing ta thâo laih. Ta hơdơr nanao sang Ơi Adai than ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta jing sang Ơi Adai phŭn tơ̆ng krah chi hội ƀing ta. Ia Grai ƀing ta lu anih điểm nhóm. Sang Ơi Adai than gah ƀơi Sao adih, Ia Hrung, Ia Ƀă, gah thị trấn adih, gah B1, B2 adih. Ƀing ta soh amăng git gai gơñu. Kiăng ƀing ta iâu laĭ brơi ƀing đaŏ pơñun kiăng hmâo tơlơi kơjăp. Yua lu anih ră anai amăng Ia Grai ƀing ta ƀiă plơi bĕ aka đaŏ. Lu boh plơi đaŏ bĕ. Jing kiăng ƀing ta hơdơr nanao iâu laĭ kơ abih bang ană čư̆ čan Grai ƀing ta dŏ hơdip amăng Ia Grai ƀing ta kiăng kơ hluh tơlơi thâo krăn Ơi Adai. Ta hơdơr nanao mơ̆n iâu laĭ mơ̆n abih bang amăng ding kơna tơbiă đĭ mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta ta thâo laih. Amăng plei Breng ƀing ta jing sang Ơi Adai phŭn kơ abih bang amăng Gia Lai ƀing ta ta thâo ding kơna ƀing ta ñu lu. Biă đĭ mơ̆ng anai đa dŏ Đăk Kơ, đa dŏ Ia Li, đa dŏ Čư̆ Sê, đa dŏ gah Krông Pa adih lu biă mă ta ƀuh glaĭ. Mơyun biă mă tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Lu ƀing đaŏ ƀing ta hur har amăng tơlơi mă bruă Ơi Adai. Mă pơyơr tơlơi hơdip tăp năng đĭ hyu hmâo mơ̆n. Čar rơmang ƀing ta iâu laĭ nanao Ơi Adai tui anŭn. Mơguah anai ƀu hmâo sa čô lơi ôh ñu čih đĭ amăng hră mơguah anai. Tơdah ƀing ta kiăng iâu laĭ brơi ƀing ta gŭ dơ̆ng hmâo ayŏng adơi ñă nao mik pơñun. Tơdah hmâo ƀing ta gŭ, hlâo ƀing ta pioh mông iâu laĭ. Anai ñu ƀu hmâo ôh, Ơi Adai wai lăng kơ abih bang ƀing ta rơnŭk rơnua, kiăng ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta, ƀing ta ƀu ƀuăn pơdah ôh. Ta iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, rơkâo kơ ơi Ưn đĭ pơ anăp iâu laĭ pơala kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta sa ai. Kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai, Pô bŏ tơlơi khăp, tơlơi pap, prŏng prin hăng ană mơnuih gơmơi. Pô hmâo tơlơi mơyang sĭt, Pô hmâo tơlơi hơdip nanao. Lăp yơh ană mơnuih gơmơi pơpŭ bơni nanao amăng tơlơi hơdip rĭm hrơi. Ơ Ơi Adai, samơ̆ tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi lu hơdip tui pô kiăng đĭ sơrơmai, kơkuh pơpŭ kơ yang pơkŏn ăt dŏ lu mơ̆n ră anai. Ơ Ama, gơmơi ƀu thâo hiư̆m ƀing ngă ôh, tơdruă ană mơnuih gơmơi. Samơ̆ ƀing gơmơi mơak, gơmơi bơni hơơč Ih, ƀing gơmơi jing mơnuih soh, samơ̆ Ih iâu ruah laih rĭm čô ƀing gơmơi jing lŏm kơ Ih, jing ană plei pla Ih laih. Ƀing gơmơi mơak kơ mă ôh Khua Yang. Samơ̆ hlăk gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih, yang sat ƀu rơnŭk rơnua ñu plư lu jơlan kiăng kơ khă tơgal kiăng kơ brŭng kơ gơmơi nanao ôh Ama. Lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu hơi, lu wơ̆t gơmơi ăt dŏ soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Gơmơi ƀu thâo ngă ră anai, gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih hmâo tơlơi khăp. Hlâo adih lu mơnuih anăp anăp Ih ƀu hmâo hlơi Ih pô đuaĭ ôh. Ih bŏ tơlơi khăp pap soh sel. Ră anai ƀing gơmơi ƀu phara ôh, gơmơi pơčăng anăp anăp Ih, rơkâo Ih pap, rơkâo pap abih bang ƀing gơmơi Khua Yang. Ră anai ƀing gơmơi mơak amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ anai. Kâo iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang amăng sang Ơi Adai gơmơi. Blung hlâo kâo rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai čar tač kơnhâo. Kiăng hmâo tơlơi kơjăp, kiăng pơgop pơsa. Rơkâo Ih djru mơ̆n ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam gơmơi. Kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang, lu ding kơna Ih yua, đa nao ataih, đa dŏ jĕ, đa nao anŏ anih tơnap, đa mơak abih bang kơ rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt tơkai wai lăng ƀing gơñu, kiăng abih bang bruă Ih jao kơ ñu kiăng dưi jing sơsel anai. Kiăng hing ang anai, gơmơi kơnang kơ Ih djru Ama. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo Ih djru mơ̆n tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc adih. Wơ̆t hăng gah miền Nam pơrơkă mơ̆n, čang hmâo tơlơi kơjăp. Laih anŭn djru mơ̆n tơpul pơala kơ rĭm kơwar. Ơ Khua Yang, hrup hăng mơ̆ng tŏng hơ̆ adih ƀing Ih yua laih, ƀing gơñu hmâo ruah laih 29 čô amăng djru bruă mơ̆ng anŭn, čang kơ abih bang tơlơi dưm dăp gơñu, bruă gơñu, pơklŭn amăng rĭm boh sang Ơi Adai, čang hmâo tơlơi djơ̆ găl, čang hmâo tơlơi kơjăp kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n pơala bĕ amăng čar, amăng kual Gia Lai gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo Ih djru ƀing gơñu, ơ Khua Yang, amăng rơma čô ƀing gơñu, dŏ hrŏm gơñu bĕ, laih djru bĕ gơñu, kiăng kơ thâo kơčĕ bruă, thâo git gai, thâo wai lăng, laih dơ̆ng pơklŭn bruă rĭm sang Ơi Adai. Taih jĕ kiăng kơ kơjăp, ơ Khua Yang, kơnang kơ Ih pô djru Ama. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ih hmâo yua laih kơ ơi yă Mơsen tha rơma laih, samơ̆ pran jua ñu Ih yua ñu sui thŭn laih. Ơ Ama, abih bang tơlơi hơdip ñu, tơlơi git gai ñu, ơ Khua Yang, yua kơ ană mơnuih gơmơi, tơdah thŭn tha rơma, hmâo mơ̆n tơlơi bruă mă ñu rơmôk, laih dơ̆ng hmâo mơ̆n tañ wơr, hmâo mơ̆n hơdơr ƀu tŭm ôh, tŭm bruă Ih jao. Hăng tơlơi mơyang Ih, Yang Bơngăt Hiam Ih, rơkâo Ih djru ñu, čang kơ dưi jing, dưi kơjăp, laih anŭn thâo kơčĕ bruă git gai wai lăng amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Prŏng tui đĭ tui ơ Ama. Amăng anŭn mơ̆n, djru bruă tŏ tui ñu, hrup hăng sang anŏ kơ Ama Tri An. Laih sang anŏ kơ ding kơna Ih, Ama Daniel. Laih dơ̆ng tŏ tui dơ̆ng kơ ƀing ayŏng adơi Ih yua laih ƀing pô pơtô pơyơr, hrup hăng ơi Bưk, ơi Tinh, ơi Lina. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ hlâo adih, kơ ơi Lưk, ñu ăt djru bruă pô pơtô pơyơr ră anai ñu hmâo tơlơi ruă, ƀu thâo yua dơ̆ng tah. Ơ Khua Yang, ñu pơdơi laih rơkâo Ih djru ñu kiăng kơ dŏ hơđơ̆ng mơ̆ng Ih, dŏ kơjăp mơ̆ng Ih, dôm tơlơi ruă ñu mơ̆ng ñu thâo jao kơ Ih, yua tơlơi hiăp Ih mơ̆ laĭ laih. Tơdah gơmơi hơdip bưp tơlơi gleh tơnap, Ih čang gơmơi jao kơ Ih. Ơ Khua Yang, abih bang tơlơi hơdip gơmơi Ih ƀuăn, Ih ƀu ruah gơmơi ôh. Tui tơlơi hiăp Ih hmâo čih laih, brơi gih jao abih bang tơlơi bơngơ̆t rŭng răng kơ Ih, Ih dŏ lăng kiăng kơ wai lăng ƀing gơmơi nanao. Ih dŏ lăng kiăng kơ čem rong gơmơi, ơ Khua Yang, sa tơlơi yom biă mă. Ơi Adai rơkâo djru, đa ruă duăm, đa dŏ sang jrao, đa dŏ pơ plơi, đa tơlơi ruă sui thŭn blan, rơkâo Ih dŏ hrŏm pơrơkă mơ̆n rĭm anŏ anih rĭm plơi, ơ Ama. Ơ Khua Yang, rơkâo djru mơ̆n tŏ tui amăng sang Ơi Adai gơmơi hmâo 12 čô Ih pô dưm dăp laih bruă, jao rĭm čô kiăng kơ ngă hiư̆m pă. Ƀing gơmơi 12 čô anŭn čang kơ hmâo tơlơi kơjăp pơgop, thâo pơpŭ, thâo luă gŭ tơdruă. Laih bruă Ih jao kơ gơmơi, kiăng kơ gơmơi ngă pơgiŏng kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Sĭt yơh gơmơi ană mơnuih, gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh. Kơnang tơlơi khăp pap Ih, tơlơi dưi mơyang Ih yơh, pô djru gơmơi, kơjăp brơi ƀing gơmơi, kiăng kơ pơdơ̆ng đĭ sang Ơi Adai, đĭ tui prŏng tui, kiăng kơ hing ang Ih, gơmơi kơnang kơ Ih, pô djru gơmơi, čang ha pran ha jua, pơgop ha sa Ama. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n tŏ tui dơ̆ng Ih yua laih rĭm tơpul, đa wai lăng čơđai, đa wai lăng djru bruă hlăk krah hlăk ai, đa djru bruă kơ đah kơmơi, laih anŭn djru bruă tha hrăl đah rơkơi, hmâo 11 čô hrŏm hơbĭt hăng kâo pô, amăng tơlơi git gai hrŏm hơbĭt, ƀing gơñu rơkâo djru kiăng kơ hiư̆m pă pơanăp anai, Tơlơi pơgop jơnum kual tal dua čang kơjăp hla dơ̆ng, ƀuh glaĭ tal sa, pô plơi Jut dih, hmâo kơƀah hĭ mă, ơ Khua Yang ƀing đah rơkơi. Tơlơi jơnum ƀu kiăng sô duah ôh, laih anŭn lu ƀu kiăng pơgop ôh, rơkâo Ih pap brơi bĕ, mơ̆ng anai pơklŏn, mơ̆ng anai pơanăp, rơp tưh lĕ bĕ, ơ Khua Yang. Tơlơi kŏ pơjing ƀing gơmơi, kiăng hmâo tơlơi hơđơ̆ng, laih hmâo tơlơi kơjăp, hmâo tơlơi rơgơm Ih pô, rơkâo Ih djru ơ Khua Yang. Ơ Ama, rơkâo Ih djru mơ̆n ding kơna Ih, Ih hmâo djru laih amăng ƀai ia dơr gơmơi, tơbiă đĕ mơ̆ng sang Adai. Dŏ lu anŏ anih ră anai. Kơnang kơ Ih pô dŏ hrŏm ƀing gơñu. Yua kơ rĭm anŏ anih, đa hmâo mơ̆n tơlơi mơak, đa hmâo mơ̆n tơnap, abih bang tơ anŭn kơnang gơmơi kơnang kơ Ih pô djru ơ Khua Yang, kiăng kơ tơlơi phrâo hiam pơlar hyu djŏp anŏ anih, kiăng kơ abih bang anŏ anih jơnum, abih bang amăng sang Adai, amăng čar Việt Nam gơmơi hmâo tơlơi kơjăp, amăng tơlơi hơđơ̆ng amăng Ih, amăng tơlơi kŏ pơjing, djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ pơư pơang Ih, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Ama ah. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru mơ̆n tơlơi hơdip ƀing đaŏ ră anai. Ơ Khua Yang, ƀuh glaĭ, lăng glaĭ mơ̆ng anai pơklŏn, hmâo mơ̆n tơlơi hơdip dŏ hmâo tui pô kiăng đeh sa rơmah. Đa đaŏ sui laih, ƀu kiăng tŭ ƀaptem ăt hmâo mơ̆n. Laih đa tŭ ƀaptem laih, đa hơdip dŏ tui pô kiăng, hơdip tui đeh sa rơmah, ƀơ̆ng mơñum, đa hơdip tui lŏn tơnah. Ơ Ama, gơmơi ƀu thâo hmư̆ ngă ôh, kơnang kơ Ih pô djru, tui tơlơi hiăp Ih hmâo čih laih, rơnŭk hăng tuč, pran jua ană mơnuih gơmơi rơ̆ hĭ, ơ Khua Yang amăng tơlơi khăp. Samơ̆ Ih laĭ laih, hlơi pô gir či klaih. Ơ Ama, rơkâo djru bĕ abih bang ƀing djru đaŏ, kiăng kơ kơjăp glaĭ bĕ, kiăng kơ hmâo tơlơi gir glaĭ bĕ, kiăng kơ thâo kơhma̱l sĭt tơlơi soh ƀing hmâo lĕ rơbuh laih. Rơkâo djru ơ Ama, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru abih bang, đa hmâo tơlơi hơning rơngot, đa hmâo tơlơi kă rơnŏm amăng sang anŏ, đa hmâo tơlơi kă hmâo hiam kơ ană bă, đa ană bă kơ thâo pŭ kơ amĭ ama, tui hăng hrơi anai, djơ̆ hrơi hơdơr kơ ƀing čơđai phrâo hiam. Mông găl čang rơmang djru kơ abih bang ƀing jing amĭ, jing ama, jing ană bă, kiăng kơ hmư̆ rơđah tơlơi pơhiăp. Ƀiă mông Ih hmâo yua ding kơna Ih či tô blang čang ƀing gơmơi ƀuh glaĭ kơ ană bă ñu rơgơi hiư̆m pă, ñu năng lăp hiư̆m pă ƀơi anăp Ih, laih ană bă hiư̆m pă ñu ƀu djơ̆ kiăng kơ ñu thâo hơdơr glaĭ, pơmĭn glaĭ, pơkra glaĭ, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Ama. Ră anai kâo iâu laĭ pơala brơi abih bang kâo pơhiăp hơget ka klă tum ôh. Ơ Khua Yang, kơnang kơ Ih pô djru. Ih yơh gơmơi kơnang, iâu laĭ pơala brơi, kiăng tum num hloh, kơjăp hloh. Ơ Ama, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru Khua Yang Yêsu hơi. Ră anai kâo bơni hơơč Ih, jao hơdip kâo pô, rĭm čô gơmơi amăng tơngan mơyang. Gum krô gơmơi, pơanăp anai dah bưp tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơlơi mơak. Kiăng kơ dŏ hơđơ̆ng nanao amăng Ih truh Ih rai dơ̆ng Ama. Kâo bơni Ih, iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai, ta bơni hơơč Ơi Adai, hmâo wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng rĭm hrơi, ta hơdip amăng đeh asar ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn Ơi Adai brơi kơ rĭm čô ƀing ta, ta hơdơr bơni kơ Ñu amăng grang gơnam. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Rơkâo kơ amai, amĭ Ben, laih amĭ Đan, laih ama Ngŏk, ama Khanh, mă tơlơi gơnam ƀing ta. Mrô 228. Rơkâo kơ Ama Khanh pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, ơ Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi pap prŏng prin, gơmơi ƀu anăm čŭk, ƀu anăm blang ôh tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih. Bơni kơ Ih Ama, tơl kơ Ih pô trŭn lŏn tơnah anai, tuh drah čah asar, djai ƀơi kơyâo bơrkal, yua kơ tơlơi soh kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă, ơ Khua Yang. Mơguah anai ăt kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang ah. Bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin Ih, dŏ hrŏm hơbĭt Ih wai lăng kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Dưi wih wăng mă bruă, dơ̆ng mơ̆ng hrơi sa, rai truh kơ hrơi năm, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi rơnŭk rơnua Ih, ơ Khua Yang, amăng tơlơi gơmơi mă bruă phara phara. Đơđa jĕk bruă mă hma, đơđa grô čan, đơđa ngă thầy cai nai pơtô, đơđa ngă công nhân cao su. Ơ Khua Yang, Ih pô pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua Ih. Mơguah anai, ơ Khua Yang, abih bang ƀing ană bă Ih nao pơ anăp Ih, pơyơr pran jua, laih anŭn dram gơnam gơñu kơ Ih pô, ơ Khua Yang. Đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh, đơđa pơyơr tui hăng gơñu hmâo pơmĭn laih. Đơđa pơyơr hrơi mông gơñu mă bruă kơ Ih, ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih amăng abih bang hơget gơñu hmâo pơyơr laih kơ Ih. Ơ Khua Yang, đơđa sa črăn amăng pluh, rơkâo Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam gơñu mơ̆n, wơ̆t kơ pran jua gơñu hmâo pơmĭn laih, kiăng Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam gơñu amăng tơlơi wih wăng mă bruă gơñu, wơ̆t kơ tơlơi jah nah jĕ gơñu, hơget mơnơ̆ng gơñu hmâo rong, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam gơñu kiăng kơ hmâo lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Ama hơi, mơguah anai, pă čô ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Rơkâo kơ Ih pô djru kơ abih bang rĭm čô ƀing ngă bruă Ih kiăng kơ yua gơnam anai, kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, laih dơ̆ng kiăng ngă pơư ang anăn Ih kar kaĭ mơ̆n Ama. Mông anai kâo jao đĭ gơnam ƀing ană bă Ih ƀơi tơngan mơyang hiam klă Ih. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, rơkâo sa tơpul adoh ƀing hrăl, ƀing tha, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Kơ pul ƀing tha hrăl. Abih bang amăng tơlơi adoh ƀing ta jưh tơ anai. Jing mông anai, mông ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai jing pơtô pơhrăm brơi abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Čơrô brơi jơlan ƀing ta nao, čơrô brơi jơlan ƀing ta rơbat. Kiăng ƀing ta rơbat nao pơ anăp, anăm ƀing ta rơbat nao gah krah wang ôh. Mông anai rơkâo abih bang sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo kơ rĭm čô ƀing ta lăng đĭ pơ anăp anai, ƀing ta đŏk hmâo dua wơ̆t amăng boh hiăp Ơi Adai. Ta đŏk hmâo dua wơ̆t kơnh tŏ tui ƀing ta đŏk hră ñu, hră ñu kơtih tơ̆ng krah anŭn. Rơkâo ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Ană kơhnâo ngă kơ ama hơ̆k mơak, ană mlŭk mgu ngă brơi amĭ ruă rơngot. Ană kơhnâo ngă kơ ama hơ̆k mơak, samơ̆ ană mlŭk mgu ngă brơi amĭ ruă rơngot. Tơlơi Bơrơtuh črăn 10, jơlan 1. Rơkâo sang Ơi Adai pơkŏp pit kâo amăng tơlơi laĭ. Mông anai Ama, kâo nao pơ anăp Ih. Kiăng đŏk găn boh hiăp Ih. Kiăng tă tăn ană bă Ih. Wơ̆t kâo pô. Rơkâo Ama dŏ hrŏm hơbĭt kâo. Kiăng kâo hiăp djơ̆ tui tơlơi Ih kiăng. Abih bang ƀing ană bă hmư̆, kiăng thâo hluh, ñă pioh ngă tui Ama. Mông anai kâo kơnang Ih. Gơmơi laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai dŏ ber. Hrup hăng pô lăng, pô tăt hơdră, laĭ pơthâo kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Amăng hrơi anai tui sang Ơi Adai klôm, ñu brơi nao tơlơi kiăng hơdơr nao tơlơi, yua ƀu djơ̆ hơdơr kiăng laĭ nao hrơi tơlơi ƀing čơđai. Tui anŭn yơh kâo mơ̆n mơ̆ng sang kâo pơmĭn nao amăng hrơi čơđai. Blan hlâo lĕ ƀing ta tơlơi hiăp nao bruă kơ amĭ ama hăng ană bă tui anŭn. Amăng blan anai dơ̆ng, djơ̆ tơlơi hrơi čơđai. Ăt kâo kiăng hơduah ngă hiư̆m pă kiăng pơtô hơjăn čơđai. Tui anŭn. Samơ̆ amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo čơđai ƀiă đôč. Ƀing ta tha ƀing ta lu hloh. Tui anŭn yơh. Anŭn yơh kâo mĭn amăng kâo glô kâo laĭ kơ kiăng mă tơlơi ƀing ană đôč. Tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta hmư̆ găn mơ̆n tơlơi arăng jak hiăp tui anai, arăng jak laĭ tui anai. Ñu laĭ ană pô dih rơgơi biă mă yơh. Ñu laĭ anŭn. Hmâo mơ̆n đa arăng laĭ. Ñu laĭ anai. Ô, ană pô dih mlŭk biă mă. Hmâo mơ̆n dua tơlơi ñu anŭn. Samơ̆ anŭn lĕ gah ană mơnuih pơhiăp laĭ tơlơi anŭn. Tui anŭn. Anŭn kâo mĭn nao amăng tơlơi akŏ ƀing ta kiăng mă mơguah anai. Anŭn yơh tơlơi ană kơhnâo hăng ană tơlơi mlŭk mgu. Tui amăng hră tơlơi Bơrơtuh črăn 10 jơlan 1. Laĭ pơthâo kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Anŭn akŏ ƀing ta kiăng pơhrăm amăng tơlơi mơguah anai. Tui anŭn. Tui ană mơnuih ƀing ta laĭ phara phara. Samơ̆ ƀing ta đuaĭ tui boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta mĭn nao mơ̆n gah ană mơnuih ƀing ta. Tui anŭn. Amăng anai čih brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ ană kơhnâo ngă brơi, ană kơhnâo ngă kơ ama hơ̆k mơak, samơ̆ ană mlŭk mgu ngă brơi amĭ ruă rơngot. Tui anŭn. Amăng anai ta ƀuh laih kơhnâo hăng rơgơi ñu hmâo laih mơ̆n anŭn. Anŭn amăng anai ta laĭ ană kơhnâo laih anŭn mlŭk mgu tui hră Ơi Adai čih. Mrô sa ƀing ta nao hrăm. Amăng anai ta laĭ, ta kơsem ĕp ta laĭ ană kơhnâo. Tui anŭn. Anŭn yơh ñu čih rơđah đong kâo hmâo đŏk laih ƀing ta, ta hmâo đŏk găn tơdah. Amăng anai ñu laĭ, ană kơhnâo ngă kơ ama hơ̆k mơak. Sĭt yơh, ƀing hlơi jing ană kơhnâo, rĭm čô ƀing ta jing hmâo amĭ hmâo ama, ta jing ană. Yua dah, rĭm čô ƀing ta anai, ta jing ană, wơ̆t ta anet wơ̆t prŏng, tơlơi amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo čơđai, hmâo tha anŭn. Ƀing ta hmâo amĭ hmâo ama, ƀing ta ană, tơlơi amăng tơlơi sa čô amĭ sa čô ama anŭn. Anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ta kơsem ĕp tui hăng ană mơnuih ƀing ta. Hrup kâo laĭ tal blung lĕ. Ană mơnuih ƀing ta laĭ, ơ, ană anai kơhnâo rơgơi, ană anai rơgơi mă. Tui kâo ña bla mơ̆n kơhnâo dơ̆ng ñu rơgơi. Gah mơi iâu tơlơi rơgơi sosel đôč. Tui anŭn. Ñu laĭ kơhnâo ñu laĭ pơhra biă mơ̆n. Kơhnâo lĕ ñu laĭ thâo lu, lu. Ñu laĭ anŭn. Djơ̆ hơbĭ anŭn, yua boh hiăp Jrai kâo tơlơi ƀu găn tơlơi ten klă mơ̆n. Arăng kơhnâo kâo laĭ rơgơi tơ kơhnâo hiư̆m pă anŭn. Sa čô lĕ, kơhnâo lĕ ñu laĭ, ñu ngă hơget kloh klĕč weh amăng kơhnâo anŭn. Tui anŭn ñu laĭ. Hă? Thâo abih tui anŭn. Kâo laĭ rơgơi mơ̆n, ñu rơgơi, ñu hrăm anai adih rơgơi. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi gah mơi čăk iâu lĕ rơgơi, rơgơi anŭn yơh. Tui anŭn. Ƀing ta hiăp tơlơi čung anai tơlơi kơhnâo. Amăng anŭn tơlơi rơgơi mơ̆n tơlơi ñu anŭn. Amăng anai yơh tui hăng ană mơnuih ƀing ta kơhnâo, tui hăng ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Kâo hiăp nao tơlơi, kâo ngui sa boh tơlơi sang anŏ djuai pơkŏn, tui anai, ñu laĭ. Ană ñu ngui ƀơi sang. Ană ñu laĭ ƀuh tuai nao mŭt sang ñu. Ñu hiăp tuai anai, ñu hiăp tuai, ñu hiăp ƀu hiam ôh. Ñu hiăp tơlơi, hiăp hăng tơlơi khĕnh đet, hiăp hăng djŏp mơta tơlơi, ñu ƀu huĭ ôh. Tui anŭn yơh. Ñu anel, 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 ñu bat tơ anai adih. Ñu ƀu hmâo pơpŭ luă gŭ ôh, tui anŭn. Ñu dŏ čơđai đôč, ñu ñah kơ ta rơma thŭn, hiăp kloh klĕč, tui anŭn yơh. Amĭ ama ñu hiăp glaĭ, ñu hiăp glaĭ, amĭ ama hiăp glaĭ, ñu pơgai glaĭ, ñu pơkăl glaĭ tơlơi amĭ ama tui anŭn. Ôh, tơlơi ama ñu anŭn yơh, ñu laĭ, ană ñu anai tơlơi rơgơi hloh kâo, ñu laĭ rơgơi hloh pô ñu. Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn yơh kâo hlêng hlang tơlơi ñu laĭ anŭn. Anŭn, ñu tơlơi Yuan laĭ đánh giá sa čô ană ñu anŭn lĕ ñu laĭ. Ñu hiăp anai pơkăl glaĭ djŏp mơta tơlơi ñu laĭ. Rơgơi biă mă. Tơdơi kơ ñu anai tơlơi hiăp tơlơi hmâo tơlơi thâo tơlơi khéo léo anai adih djŏp mơta tơlơi. Ñu laĭ kơ ană tui anŭn. Ƀơi anăp kâo, tui anŭn. Anŭn sa čô sang anŏ laĭ tơlơi ñu, laĭ kơ ană ñu. Tui anŭn. Hiư̆m pă? Ta djuai ta dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng? Tui anai dơ̆ng. Djuai ta dơ̆ng, tui anai. Ơ, ƀuh ană ñu pơčŭ kơliu ñu ƀu gưt asăp anai adih ñu ƀu pơpŭ arăng, ƀing ta laĭ. Ui, ană anai ta, ih, ƀu thâo luă gŭ, ƀu thâo pơpŭ ôh. Anai adih ta hiăp tơlơi anŭn. Samơ̆ kơđai glaĭ djuai pơkŏn mă kơlang glaĭ. Tui anŭn. Anŭn ană mơnuih ƀing ta. Ñu čơđai anet đôč. Samơ̆ hiư̆m pă dơ̆ng, arăng prŏng prŏng anai, arăng mă bruă tơlơi amăng tơlơi, yua lĕ người đời ră anai hiư̆m pă. Tơdah ƀing ta hơdip hiư̆m pă. Ta pă anŭn lĕ ñu laĭ mlŭk. Hă? Kơnh ta hrăm mlŭk ñu. Ñu laĭ rơgơi hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu laĭ hiư̆m pă dơ̆ng. Thâo plĕč, thâo ƀlŏr. Rơgơi. Tui anŭn. Hă? Tui anŭn yơh tơlơi mơnuih ƀing ta ră anai hmư̆ arăng tơlơi người đời lĕ ƀing ka hmâo Ơi Adai kiăng laĭ hă, ƀing ka hmâo hă. Kiăng laĭ ka hmâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu hmâo. Tơlơi Ơi Adai pơplih hiư̆m pă tui anŭn. Ƀing ka hmâo anŭn. Tui anŭn. Anŭn mơ̆n tơlơi ană mơnuih ƀing ta giăk rŏ ruai. Kâo mă glơng tôm amăng tơlơi, amăng tơlơi đaŏ wơ̆t ƀing hơdip wơ̆t tơlơi ƀing ka hmâo Ơi Adai pơhiăp tui ñu ană mơnuih tui anŭn. Samơ̆ tơlơi amăng anai hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ tơdah pô ƀing ta anai, ta jing ta laĭ, ta laĭ pô ƀing ta kơhnâo anŭn anai. Ta laĭ pô ƀing ta rơgơi hiư̆m pă. Amăng hră Ơi Adai čih ƀing ta đŏk amăng hră Bơrơtuh črăn 37 jơlan 24. B. Ƀing ta hmâo čih, ƀing ta čih. Hră tơlơi Bơrơtuh črăn 37 jơlan 24 B ñu čih anai anai. Ñu ƀu pap ôh kơ hlơi pô pơmĭn ñu pô jing mơnuih kơhnâo. Ñu laĭ tui anŭn. Hrup kơ laĭ klĕn, ană ƀing ta laĭ, ană ƀing ta ta tŭ laĭ, ta laĭ pô ƀing ta kơhnâo, rơgơi anŭn anai. Hră Ơi Adai čih hiư̆m pă. Pô ta. Anŭn yơh ñu laĭ, ñu ƀu pap ôh kơ hlơi pô pơmĭn ñu pô jing mơnuih kơhnâo. Tui anŭn. Ƀing ta thâo mơ̆n tơlơi hră Ơi Adai čih nao kơhnâo, kơnh ƀing ta tơrơbat. Kâo kiăng laĭ gah ană mơnuih ƀing ta. Ñu laĭ tơlơi anai kơhnâo, tơlơi anai mlŭk, amăng anai ñu laĭ hlơi pô tơlơi pơmĭn ñu kơhnâo lĕ. Ñu laĭ hiư̆m pă, ñu ƀu pap brơi kơ hlơi pô anŭn. Anŭn hră Ơi Adai čih. Ƀing ta rơbat nao gah tơlơi, gah kơhnâo, gah tui hăng hră Ơi Adai hiư̆m pă. Amăng tơlơi ta laĭ ană mơnuih tơglơ̆ng tui anŭn. Gah hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi ngă hiư̆m pă, tơlơi kiăng, tơlơi hmâo tơlơi kơhnâo. Anai yơh ƀing ta đŏk amăng hră Bơrơtuh črăn 29, črăn 15a ñu laĭ tui anai. Geh hơnuăt laih anŭn tơlơi ƀuah pơkra pha brơi tơlơi kơhnâo. Ƀing ta hiăp anai gah čơđai anet. Tui anŭn. Yua ƀing ta jing ană bă. ană bă ƀing ta 18 thŭn truh pơ glông lĕ, ƀing ta jing ană mơ̆n, kâo jing ană mơ̆n. Anŭn, amăng anai hiăp anai geh hnuăt hăng tơlơi ƀuah pơkơna, ñu hiăp ƀing čơđai tơlơi, ƀing prŏng ƀuah pơkơna samơ̆ geh lĕ, ƀing prŏng lĕ, hơi đôč ta teh ƀing ană tơ̆ng prŏng. Hrup ƀing ta jing amĭ ama, hlơi ană ƀing ta, tơlơi ama ƀing ta tha nao teh ƀing ta. Yơh mơ̆? Tui anŭn yơh ƀing ta hiăp năng ƀơi anai tơlơi, dua tơlơi ană anŭn čơđai mơ̆n, ƀơi prŏng tui anŭn yơh. Ñu laĭ hiư̆m pă, geh hnuăt laih anŭn tơlơi ƀuah pơkra anŭn, ñu anŭn laĭ pha brơi tơlơi rơgơi. Ƀing čơđai tơlơi gŭ dŏ anai ñu hmâo đă anai mơ̆, ñu dŏ dŏ anai ƀơi ñu tơbiă. Dah hmâo anai kâo hiăp klaih čun ƀiă tơlơi anai. Lu wơ̆t tui anai, ƀing čơđai pơmĭn tui anai. Amĭ ñu mă geh lah. Tơlơi teh ñu, hiăp ñu, ƀuah ñu. Tui anŭn yơh ñu laĭ, amĭ ñu ƀu khăp ñu, areh ƀeh ñu, rơ̆t ñu, lu mơta tơlơi, tui anŭn. Samơ̆ tơlơi ñu anŭn lĕ amăng anai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ hơget, ñu laĭ pha brơi tơlơi kơhnâo. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai đưm tơlơi arăng đaŏ tơlơi phrâo hiam truh Việt Nam amăng sang Ơi Adai ƀing ta yơh ngă tơlơi sang hrăm, sang hrăm kiăng pơtô čơđai anai dih đưm anai, ră anai ñu ƀu hmâo dơ̆ng tah, tơlơi ñu anŭn. Ñu pơtô amăng anŭn ngă hiư̆m pă? Ñu yua gai gat. Anai yua gai gat. Tui anŭn. Anŭn yơh, ñu nao pơ anih anŭn ñu yua gai gat. Kiăng tơlơi, hlơi mă tơlơi ƀuh gưt asăp anŭn ñu yua gai mơ̆n. Tui anŭn. Yua hơget tơlơi mĭn ñu. Ñu kiăng tơlơi mă học trò ñu pô hrăm ñu anŭn, ƀing hrăm anŭn. Pô anăp anŭn či rơgơi, rơgơi, rơgơi. Tui anŭn. Thâo hluh gah tơlơi ñu pơtô. Kâo hiăp tơlơi anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta rơgơi mơ̆n. Yua gai anai tơlơi pơkra kơ ană bă, anŭn yơh pha brơi tơlơi rơgơi kơ ƀing čơđai. Tui anŭn. Hlơi amăng amĭ ama ră anai, ñu ƀu yua ja tơlơi gai hnuăt tơlơi gai anŭn ñu laĭ roi wơ̆t, ƀu yua gai kơ ană bă ñu. Truh ñu prŏng tơlơi, truh ñu tơdăm ñu. Tui anŭn. Anai yơh hmâo sang anŏ mơ̆n laĭ nao tơlơi amăng ñu tơlơi pơal gơ̆p ñu. Rơkơi bơnai dŏ pơal tơdruă, druă ñu anŭn đôč. Hmâo mơ̆n. Yua kơ pơal ta, yua kơ amĭ, yua kơ ama tui anŭn. Anŭn yua kơ hiăp nao tơlơi amăng tơlơi čang hmâo tơlơi rơgơi. Samơ̆ amăng anai ană mơnuih ƀing ta lĕ pơmĭn ñu phara. Amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi lĕ, ñu laĭ huĭ pŭ Ơi Adai, tơlơi ñu gưt asăp Ơi Adai. Tui anŭn, lu ñu anŭn tơdah hmâo tơlơi rơgơi mơ̆n anŭn. Samơ̆ lu lin hră Ơi Adai čih. Mơ̆ng anai kâo kiăng laĭ tơlơi, kiăng pha brơi tơlơi rơgơi lĕ, kiăng ƀing ta pơtŏp čơđai lĕ, ta pơjuăt ñu tui anŭn. Ƀing ta ƀuh amăng Yuan laĭ đầu năm học anŭn, ƀu djơ̆ đầu năm anai, blung hlâo arăng ta nao hrăm kơjăp lớp mẫu giáo ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Tơdah ƀing ta ƀuh pơhiăp Ơi Adai lĕ anŭn. Gai hnuăt laih anŭn tơlơi ƀuah pơkra anai. Ƀuah pơkra anai nè. Kâo ƀuh tơlơi ƀing arăng tơlơi mẫu giáo ñu bắt đầu nao hrăm anŭn, amĭ ama ñu jak ană bă ñu nè. Jak ană bă ñu tơlơi nao hrăm čang mŭt nao anih anŭn. Ană ñu huĭ dơ̆ng, ană ñu hia dơ̆ng. Djŏp lu mơta, ană mă lu gai dơ̆ng, tơ̆ng teh ñu anŭn, čang ba ñu nao pơ sang hrăm hră tui anŭn. Tui anŭn ñu pơkra ană ñu, tơlơi ñu anŭn. Ta ƀuh glaĭ amăng sang Ơi Adai ƀing ta dơ̆ng. Hmâo kơ sa čô amĭ lĕ, sa čô ama lĕ, wơ̆t kâo pô, ba ană ƀing ta nao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ta pơjuăt ñu, kiăng ñu nao hrăm boh hiăp, mă gai ih ƀu nao hŏ, kâo mă gai anai dih, ih nao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Kiăng ñu tơlơi pơhrăm ñu pơkra ñu tui anŭn, hmâo kơ. Anŭn yơh năng kŏ kâo pơmĭn nao rup tơlơi ƀing ta tơlơi hrăm anih sa truh tơlơi mẫu giáo anŭn. Ngă lu hơdră kiăng mă bă ƀing ta nao. Ƀing ta dơ̆ng, amăng Ơi Adai ƀing ta, tơlơi hrup Ơi Adai laĭ huĭ pŭ Ơi Adai, gưt asăp Ơi Adai, kiăng ñu gưt asăp Ơi Adai, ngă tơlơi anai dih, kiăng ñu tơlơi ngă hiam ƀơi anăp Ơi Adai. Ta ngă kơ tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Wơ̆t kâo pô, kâo ƀu đar ană kâo đôč. Ta ka ôh tơlơi tơl mă ƀing ta jak jak tơguan ñu pơ sang kơ ta nao tŏ ñu mơ̆ng sang hrăm. Kâo ka hmâo. Anŭn ƀing ta ƀuh glaĭ phara. Tui anŭn yơh ƀing ta tơlơi hrup, ta pioh mông ƀing ta kơ ană ƀing ta kiăng tơlơi hiư̆m pă. Nao ba ñu pơ sang Ơi Adai. Pơmĭn tơlơi ñu. Ƀing ta nao ba ñu anih hrăm anŭn. Ñu phara gah đôč. Čang rơmang biă mă tơlơi pơmĭn ƀing ta pơ anăp anai. Ƀing ta thâo tơlơi ba ană ƀing ta biă. Čang ană ƀing ta hiư̆m pă. Ñu thâo krăn tơlơi amĭ ama kiăng kơ ñu thâo, kiăng hmâo tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi amăng ñu mơ̆n, tơlơi anŭn Ƀu djơ̆ kơñăm tơlơi pơkŏn ôh, amĭ ama ngă tơlơi anŭn. Amăng anai dơ̆ng, amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Ană tơlơi kơhnâo lĕ ngă brơi pơmơak brơi kơ pran jua ama. Ơng tơlơi ñu laĭ mơak kơ ama đôč, amăng anai ñu čih pran jua. Hră Bơrơtuh čar 15 črăn 20 a anai. Sĭt yơh, hlơi mơ̆ ană gưt asăp lĕ anŭn. Gah tơlơi Ơi Adai anŭn, gah amĭ ama tơlơi hmư̆ tơlơi pơtô, amĭ ama anŭn pơđing tơngia hmư̆ anŭn, pô anŭn yơh tơlơi mơnuih ană kơhnâo. Hră Bơrơtuh črăn 13 črăn 1 a ñu laĭ. Sa čô ană kơhnâo pơđing tơngia hmư̆ boh pơhiăp ama ñu. Ơng tơlơi kâo laĭ nao tơlơi gah Ơi Adai ƀing ta. Ană kơhnâo ñu. Ta laĭ gah ană mơnuih ƀing ta dơ̆ng. Tui anŭn, amăng anai dơ̆ng hiư̆m pă. Hmư̆ tơlơi pơđing tơngia, hmư̆ tơlơi ama ñu pơtô. Anŭn jing ană kơhnâo. Lu wơ̆t tơlơi ană ƀing ta, ƀing ta ƀuh amăng sang anŏ, tơdah ƀing ta pơhiăp, ñu ƀu hmư̆ ôh tơlơi ta pơtô, pơhiăp anŭn, ñu đuaĭ đuaĭ, jơlai ñu muč mač tơ̆ng weh, ñu ƀu mơ̆ng kơ ñu anŭn lĕ. Kơhnâo ƀu tui anŭn. Hră Ơi Adai čih tơlơi, sa čô ană kơhnâo lĕ pơđing tơngia hmư̆ boh hiăp ama ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ta hiăp anŭn, ană ƀing ta gah tơlơi ană mơnuih, ană mơnuih ƀing ta gah amĭ ama ƀing ta. Ơng tơlơi kâo hiăp anŭn tơlơi gah Ơi Adai ƀing ta. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai ñu laĭ hiăp pơđing tơngia hmư̆ tơlơi ama ñu. Tui anŭn. Anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ta jing ană. Hlơi pơmĭn glaĭ pô ñu ră anai, blŏk glaĭ, hơdơr glaĭ ƀing ta. Amĭ ama ƀing ta, pơtô ƀing ta, laĭ ƀing ta, pơhiăp ƀing ta. Ta ñu, ƀu mơ̆ mơ̆ng ôh. Ta dŏ mơ̆ng ta đăl ña. Ta ƀu mơ̆ ñă pioh tơlơi ñu anŭn. Hmâo hlơi tui anŭn ƀu. Tui anŭn. Ta mĭn glaĭ dơ̆ng. Amăng anai dơ̆ng hlơi mă tơlơi amĭ ama ñu pơtô hiăp dŏ dơ̆ng mơ̆ng ƀen. Hiư̆m pă pô anŭn. Anŭn yơh hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Sa čô ană kơhnâo pơđing tơngia hmư̆ boh pơhiăp ama ñu. Tui anŭn. Ama ƀing ta lĕ, pơtô ƀing ta, hiăp ƀing ta, laĭ ƀing ta anai. Ñu ƀu kiăng pơrăm ƀing ta ôh. Ñu ƀu kiăng ƀing ta nao tơlơi răm rơngiă ôh. Ñu nanao brơi kơ kâo rĭm čô ƀing ta kiăng hiư̆m pă. Ƀing ta hơdip tơlơi hiam anai, djơ̆ anai, kiăng ƀing ta rơgơi thâo hơdip amăng tơlơi rơnŭk soh sat anai. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi sa čô ană kơhnâo, hiư̆m pă. Ñu hmư̆ ama ñu. Tui anŭn. Pô anŭn mơ̆n tơlơi ngă pơmơak ama ñu. Hmâo hlơi amĭ ama hlơi laĭ tui anai. Ñu laĭ kơ ta, yua ƀing ta ană soh hơi. Ñu laĭ tui anai. Ih anŭn lĕ, mơ̆ng čơđai truh anai, ih ka hmâo ruă, ngă ruă ya pran jua kâo. Amĭ ama hlơi hmâo laĭ kơ ƀing ta tui anŭn. Mơ̆. Samơ̆ gah kơ Yêsu ama ñu laĭ ih ngă hiam abih bang jơlan tơlơi. Hmâo mơ̆n tơlơi amăng ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai hmâo sa čô amĭ ama laĭ mơ̆n kơ ană bă. Yua hơget? Ană ñu thâo ƀuh tơlơi gleh glan kơ amĭ ama ñu mă bruă. Ñu ƀu pơtĕč djơ̆ kơ tơlơi ruă kơ amĭ ama ñu, kiăng ngă pơmơak kơ amĭ ama ñu. Anŭn tơlơi mơnuih kơhnâo ngă mơak amĭ ama. Ñu ƀuh tơlơi amĭ ama ñu glaĭ yua đưm rơnŭk đưm lĕ ñu nao čŏk mơguah, ñu glaĭ mơ̆t klăm ƀuh amĭ ama tră, ñu mă hơget mă gŏ mă čem bui amăng anŭn ñu ngă čang ñu pă amĭ ama ñu mơak. Ñu ngă abih tơlơi ñu thâo hluh, sa čô ană thâo hluh tơlơi ñu ngă tui anŭn. Tơl amĭ ama ñu laĭ. Mơ̆ng čơđai truh ih prŏng ka hmâo ruă ya pran jua ñu. Ană ñu hia. Tui anŭn. Ñu mơak. Anŭn yơh tơlơi hmâo mơ̆n sa čô laĭ kơ ană tui anŭn. Ngă mơak kơ amĭ ama. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta ngă mơak kơ amĭ ama. Ta mĭn. Kơnơ̆ng ƀing ta ƀuh dŏ glaĭ hmư̆ amĭ ama ôh. Ñu hiư̆m pă. Ñu ƀu rơgơi ôh, rơgơi lĕ dŏ hmư̆ kơ ama ñu pơtô, amĭ ñu pơtô. Anai yơh boh hiăp Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn sa čô ană kơhnâo hiư̆m pă. Tui anŭn. Ta kơsem ĕp amăng gah ană mơnuih ƀing ta jơ̆ laĭ kơhnâo ñu pơrai. Kơđai glaĭ plač ƀlŏr djŏp mơta tơlơi. Tơlơi ka hmâo Ơi Adai anŭn. Tui anŭn. Ƀing ta kơhnâo, ƀing ta đaŏ kơ mơ̆n, ƀing ta laĭ kơhnâo nao tơlơi amăng tơlơi hrăm hră djŏp mơta huai dah ñu. Samơ̆ gah Ơi Adai ƀing ta, pô lĕ mă hmâo kơhnâo anŭn lĕ, ñu hmâo Ơi Adai, huĭ pô Ơi Adai, ta thâo klă laih tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Gah kơ ană mơnuih ƀing ta khŏm hmư̆ ƀiă amĭ ama, pơtô tăn ƀing ta. Tui anŭn. Dua ƀing ta nao. Ană mlŭk mgu, mlŭk mgu rŏ kơ trăo đơi. Ta đŏk boh hiăp anai amăng kâo rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta kơsem, ƀing ta hmâo mơ̆n amăng anai. Amăng anai ñu laĭ, samơ̆ ană mlŭk mgu ngă brơi kơ amĭ ruă rơngot. Hră Ơi Adai čih. Tui anŭn. Amăng anai ta kơsem ĕp tơlơi mlŭk mgu tui ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă. Ta kơsem glaĭ. Ñu laĭ ƀu thâo wao, ngă djŏp mơta ƀu thâo wao ôh. Ngă anai ƀu thâo, ngă ƀu mlŭk mgu tui anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi mlŭk mgu abih bang ƀu hmâo ôh. Tui anŭn. Anai mơ̆ng ta hmâo mơ̆n tơlơi ƀing ta thâo thâo, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo ƀing ta gah pơkŏn tui anŭn. Gah pơkŏn đa arăng đánh giá ƀing ta mlŭk mgu. Tui anŭn. Amăng anai ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tơlơi mlŭk mgu. Anŭn yơh tui ană mơnuih ƀing ta mlŭk mgu. Ñu phara biă mă. Arăng tơlơi ka ƀu đaŏ anai. Ñu phara. Ƀing đaŏ ƀing ta. Ăt ñu mĭn phara mơ̆n. Tui anŭn. Mlŭk mgu. Tui anŭn. Anŭn yơh, ƀing ta kơsem amăng rĭm hrơi ƀing ta pơhiăp tơlơi ñu anŭn. Hiư̆m pă, ta hiăp kơ ană ƀing ta, ta hiăp pô pơkŏn, hiư̆m pă, mlŭk anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng ană mơnuih ƀing ta phara phara amăng kơ glŏk tơlơi mĭn ñu. Ană mơnuih ƀing ta. Đa đa arăng ngă djơ̆ boh hiăp Ơi Adai, ñu laĭ mlŭk hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Anŭn yơh sa čô nge ƀing ta đaŏ Ơi Adai ñu laĭ mlŭk biă mă yơh. Rĭm mơguah rơjuh nao jơnum kơ pun. Rơjuh nao ƀing ta nao bruă hmâo hĭ prăk kăk hă. Mlŭk hơget či anŭn. Nao hmâo mơ̆n tui anŭn. Samơ̆ ană mơnuih. Tui anŭn. Tui kơ Ơi Adai, đaŏ Ơi Adai anŭn hiư̆m pă anŭn gleh glan tơnap tap, tơnap djŏp mơta tơlơi. Đa đa tơlơi hmâo tơlơi ƀun rin amăng anŭn dơ̆ng. Ană arăng ƀu mơai nao tơlơi anŭn. Yua hơget. Ñu đánh giá tơlơi một phần amăng anŭn lĕ hrup kơ lĕ hmâo mơ̆n mlŭk. Ƀơi anŭn. Tui anŭn. Samơ̆ hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta lĕ. Hlơi mă laĭ tui anai. Ƀu hmâo Ơi Adai ôh anŭn. Ñu anŭn mlŭk. Anai ta rơbat gah Ơi Adai. Anai ñu laĭ, ƀing mơnuih mlŭk mgu laĭ amăng pran jua ñu. Ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Ñu mlŭk. Ta hiăp čung amăng abih bang mơnuih. Anŭn yơh tơlơi, ta sa čô ama, ƀing ta ană. Ƀing čơđai, ƀing ta prŏng, ƀing ta hmâo ană, ƀing ta hmâo čô ta dŏ ană đôč. Yơh lĕ. Anŭn yơh, amăng kơ rĭm čô ƀing ta, tơdah ƀing ta laĭ ƀu hmâo Ơi Adai, ƀing ta laĭ hmâo Ơi Adai, ƀing ta jing mơnuih hơget. Rơgơi lĕ anŭn. Samơ̆ mlŭk hiư̆m pă ñu laĭ. Ƀu hmâo Ơi Adai ôh anŭn. Mlŭk. Yua kơ ƀing ta ƀuh Yuan laĭ hiển nhiên ră anai. Ƀuh đah blan, ƀuh pơtŭ ta laĭ čư̆ čan anai. Lŏn tơnah ƀing ta adai rĭm, ta laĭ ƀu hmâo. Hiư̆m pă anŭn. Mlŭk. Anŭn yơh hră Ơi Adai čih tơlơi, amăng tơlơi Adoh Hơđăp 14 jơlan 1. Čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi anŭn. Anai dơ̆ng tơlơi mơnuih tơlơi mlŭk dơ̆ng hră Ơi Adai čih amăng črăn 1 jơlan 7b, hră Bơrơtưh ñu laĭ, jơlan 1 jơlan 7b ñu laĭ. Samơ̆ mơnuih mlŭk mưč kơ tơlơi kơhnâo laih anŭn tơlơi pơtô pơhrăm. Hrup tơlơi mơnuih rơgơi hmư̆ pơđing nga ñu, ama ñu laĭ pơtô. Mơnuih mlŭk dơ̆ng, anŭn laĭ. Pơtô pơhrăm brơi ñu, ñu ƀu mơai mă tŭ, ƀu kiăng tŭ, mlŭk. Hmâo mơ̆n tui anai, ƀing ta pơtô ană ƀing ta. Ta hiăp sa čô pơkŏn. Ơ, ih ngă tơlơi anai, ih ngă tơlơi anŭn hă. Hrup ƀing ta lăng ñu tơlơi, ñu lớp 1 đôč pơtô tơi, anih 1 đôč, ñu laĭ glăn ñu anŭn. Pơtô ñu anih 5 đôč, ñu laĭ pơtô ƀing ta tơlơi ñu anŭn. Ƀing ta dơ̆ng dăng anih 12, ƀôdah anih 9, ƀôdah ƀing ta gao laih anŭn ñu laĭ đại học tơ tiến sĩ hiư̆m pă tơ anŭn. Ta prŏng ƀing ñu pơtô anai, ƀing ta ƀuh kiăng mơ̆ng ah. Hmâo lĕ. Mưč hĭ tơlơi ñu pơtô anŭn. Tơlơi pơtô ƀing ta lăng hiăp Ơi Adai, djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai ƀu. Tui anŭn. Ñu pơtô djơ̆ tui boh hiăp Ơi Adai, ƀu kơđai boh hiăp Ơi Adai ôh. Djơ̆ mă ta mơ̆ng, dah ta kơhnâo, ană kơhnâo. Ta ƀuh tơlơi djơ̆ mơ̆n, ta ƀuh kiăng mơ̆ng, ta laĭ, ta thâo ơ. Hrup mơ̆ng tơlơi ñu laĭ, ñu ƀu pap brơi, lĕ čang pơmĭn pô ñu kơhnâo. Ta hrăm. Amăng anai ñu laĭ pơkŏh rĭm čô ƀing ta ñu laĭ, mơnuih mlŭk ta, ƀing ta laĭ hiư̆m pă mơnuih mlŭk. Pô anŭn ñu laĭ. Ƀuh tơlơi ñu mưč hĭ, ñu mơnuih mlŭk lĕ mưč hĭ tơlơi pơtô pơhrăm. Tui anŭn. Ta mĭn glaĭ pô ta mơ̆ng anai pơklŏn, arăng pơtô, tơlơi anai pơtô, pơtô adih, ta pơđing, ta ngă hmư̆ anŭn ñu phara. Tơdah ƀing ta mưč, ƀu đaŏ tơlơi ñu anŭn, ta thâo tơlơi djơ̆ anŭn, tui boh hiăp Ơi Adai djơ̆, ƀing ta mưč, mưč, mưč tơlơi ñu, hiư̆m pă, jing mlŭk, mưč tơlơi pơtô pơhrăm tơlơi. Amăng anai ñu čih dơ̆ng, ñu laĭ, sa čô ană hơdip hrah hrŏng ngă mlâo hĭ kơ amĭ ama. Anai pô čih anai sĕp hăng luai tơlơi amăng mlŭk mơ̆n tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Anai yơh tơlơi mơnuih tơlơi mlŭk lĕ ngă brơi kơ amĭ ama tơlơi ruă, răm ruă, anai, ră Ơi Adai čih. Ruă biă mă. Ƀing ta ƀuh tơlơi sang anŏ ră anai, amĭ ama ñu đaŏ tong ten Ơi Adai. Samơ̆ ană ñu ƀu hơdip hrah hrŏng, ruă čăk kơ amĭ ama ñu. Tơl ñu ƀu djơ̆ pơsao hăng amĭ ama ñu. Amĭ ama ñu kơi mơnai kiăng laĭ ƀu djơ̆ pơsao. Yua hơget, klih ta ñu pơal, pơal anai pơal adih. Ñu ƀu trách nhiệm ôh, ƀu glăm bruă ôh. Ƀu trách nhiệm pô ñu ôh. Yua amĭ ama lĕ ƀing ta hmâo trách nhiệm pô ƀing ta hăng ană bă ƀing ta, pô ƀing ta trách nhiệm. Ñu ƀu, ñu pơal kơi, pơal pơ anai, hrup kơ tơ̆ng laĭ anai. Anai mơ̆ng anai kâo laĭ sa boh sang anŏ tui anai. Ñu hmâo dua čô ană, sa čô ană đah rơkơi, sa čô ană đah kơmơi. Ană đah kơmơi ñu laĭ ama, ană đah rơkơi jing adơi. Tui anŭn. Anŭn yơh amĭ ama ñu ta hiăp tơ Yuan tơlơi đầu tư á, ñu pioh lĕ kơ ană kơčua ñu anŭn, đah kơmơi ñu anŭn. Hrăm anai, hrăm adih, hrăm hăt tơlơi anŭn. Ñu dŏ kơƀah anai ñu pă tơ. Ñu pioh anŭn. Ană đah rơkơi tui anai. Ơ ama, pha kơ jên tơlơi 10 rơbâo, ƀôdah 5 rơbâo. Dŏ anŭn đôč, ƀôdah 20, lu jak dŏ anŭn đôč, amĭ ing arăng laĭ. Samơ̆ ama ñu ƀu pha ôh. Tui anŭn yơh. Ama ñu ƀu pha tơlơi anŭn. Anŭn yơh. Hiăp klaih čun biă. Ama ñu ƀu pha tơlơi ñu, prăk anŭn. Tui anŭn truh ră anai ñu jing tơlơi hơget ñu dưi ngă soh đôč. Kiăng laĭ gah pơču liu. Ma túy hmâo hơget djŏp mơta tơlơi. Pô ană đah rơkơi laĭ glaĭ tui anai. Ñu laĭ. Yua kơ ama kâo laĭ, ñu laĭ. Ñu hiăp anŭn gah ama. Yua kơ ama kâo laĭ, ñu pioh lĕ kơ ama kâo. Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn yơh kâo ngơr. Ñu laĭ tui anŭn. Ñu laĭ tui anŭn. Anŭn ñu laĭ pô, ñu laĭ anŭn. Ñu ngă glaĭ tơlơi anŭn. Kơnh gah amĭ dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng, pơal rơkơi ñu. Anŭn ană mơnuih ƀing ta. Yua hơget, hră Ơi Adai čih tơlơi ană mlŭk. Ñu ƀu hmư̆ hiăp ama, ƀu tă tăn anai adih. Samơ̆ ană dơ̆ng. Ñu laĭ glaĭ, hrup kâo laĭ ang glaĭ. Hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Hiư̆m pă, amĭ ama lĕ ñu glông, ñu lăng ană bă ñu. Tơlơi bruă anŭn ƀing ta hmâo răm tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kiăng laĭ kơ ană đôč ñu ảnh hưởng truh pơ tơlơi ñu ngă rĭh răm anai djŏp mơta tơlơi. Ăt một phần tơlơi hmâo amĭ ama mơ̆n tui anŭn. Yua hră Ơi Adai čih laĭ kiăng ƀing ta pơtô ană bă djŏp mơta. Samơ̆ amăng anŭn tơlơi ană laĭ glaĭ ñu ƀu hmâo ƀu cân bằng amăng amĭ ama. Tui anŭn. Ba rai tơlơi anŭn. Dah ană arăng tơlơi rơgơi lĕ ñu ană ñu mĭn ñu pă. Amĭ ama gleh tơnap tap, gir añ tơlơi, anai adih, hơdip hiam. Anŭn wai kơ. Samơ̆ ñu pơal tui anŭn. Anŭn phần kơ ană ñu anŭn. Samơ̆ phần kơ ta dơ̆ng ta kơsem ĕp amăng ană ta hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anai yơh hmâo tơlơi lu amăng tơlơi sang anŏ hmâo tơlơi anŭn. Samơ̆ hmâo mơ̆n tơlơi sa čô ană dơ̆ng hiư̆m pă. Amĭ ama ñu anai. Ƀuh ană ñu ngă hrup tui anŭn mơ̆n, hrup kơ laĭ ang glaĭ, kâo klaih čun glaĭ. Ñu rĭm jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hrup kơ dŏ Covid anŭn dih, mač anŭn dih, mơi jơnum hrŏm. Ñu pơdah đĭ nanao tơlơi ană ñu. Ih ană ƀu gưt asăp anai dih, ñu pơdah anai, tal sa kă. Kâo ƀuh ñu pơdah, tal sa hrup ñu kă abih pran jua tal dua kâo ƀuh nanao. Tơl ñu hia. Amĭ ama pơdah. Hleng hlang kač mơnŭn ană ñu pơplih mơtam yơh. Tui anŭn. Anŭn kâo mĭn lĕ amĭ ama anai hơduah sĭt tơlơi ngă abih pran jua tơl ană ñu plih. Tui anŭn. Anŭn ñu plih hiư̆m pă. Tơl lĕ anai lĕ ană ñu lĕ ih pap brơi anai, ih năng ama ñu pơtô amĭ ñu anai. Amĭ ñu ruă năng amĭ anŭn anai, ñu lĕ ruă tơ anai, năng ngua pơ anai pơ adih anai, pơtô pơ ih tơlơi ñu jak, ih năng mă tơ anŭn, ăp ih ƀu pap amĭ ama. Ñu lĕ tui anŭn. Kơnh dơ̆ng nao jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai dơ̆ng, ñu pơdah tơlơi ană ñu dơ̆ng. Tui anŭn. Tơl anŭn Ơi Adai plih ană jing tơlơi hiư̆m pă. Hmâo Ơi Adai. Anŭn anŭn. Gưt asăp amĭ ama. Huĭ pŭ Ơi Adai jơnum kơkuh pơpŭ anai gŭ dŏ. Hleng hlang biă mă. Anŭn kâo kiăng pơpha amăng dua tơlơi anai kơ sang Ơi Adai. Mơnă tơlơi kơhnâo hăng ană mlŭk. Ƀing ta hrăm laih. Kơhnâo Tui hăng ană mơnuih ƀing ta. Kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai hmâo mơ̆n. Kơhnâo ƀơi anăp Ơi Adai hiư̆m pă? Kơhnâo ƀơi anăp ană mơnuih ƀing ta hiư̆m pă? Anăp Ơi Adai ñu hmâo Ơi Adai. Ñu gưt asăp Ơi Adai. Huĭ pŭ Ơi Adai. Ƀơi anăp mơnuih ñu lĕ hmư̆ tơƀling tơngia, hmư̆ tơlơi ama ñu amĭ ñu pơtô. Ñu hrăm mă tŭ. Nao lĕ anŭn. Mlŭk hiư̆m pă lĕ. Tui ană mơnuih lĕ kơđai glaĭ boh hiăp Ơi Adai mơ̆n. Hmâo Ơi Adai laih ñu lĕ mlŭk hmâo mơ̆n. Ngă djơ̆ boh hiăp Ơi Adai jơnum kơkuh pơpŭ ñu lĕ mlŭk hmâo mơ̆n. Tui anŭn. Sum ƀing ta thâo. Ñu gah ană mơnuih. Gah Ơi Adai ƀing ta. Mlŭk lĕ. Pô anai kơ lĕ. Ƀu hmâo Ơi Adai. Lĕ Ơi Adai ƀu hmâo. Gah tơlơi mơnuih mơnam ƀing ta, tơlơi amĭ ama ƀing ta hiư̆m pă. Pô anŭn hiư̆m pă dơ̆ng. Pơđing tơngia hmư̆ tơlơi pơtô, arăng pơtô ñu hmư̆ hơduah tơlơi anŭn, khăp tơlơi ñu anŭn. Anŭn yơh hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo krăn tơlơi ană, tơlơi kơhnâo hăng mlŭk. Rơkâo kơ Ơi Adai djru kơ rĭm čô ƀing ta hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta lăng pô ta mơ̆n, yua ƀing ta jing ană bă Ơi Adai, ană soh sel laih, hmâo sa čô ama amĭ ƀing ta tơkeng rai ta. Tui anŭn. Čang rơmang mă boh hiăp anai pơdưh kơ rĭm čô ƀing ta. Amen. Mơguah anai ta bơni kơ Ơi Adai, djru kơ ding kơna Ơi Adai. Pha brơi abih bang ƀing ta boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Mơ̆ng hră Pơrơtuh črăn 10 lăn 1. Boh hiăp anai ta mă tŭ ñu dua. Nĕ kơhnâo hăng nĕ mlŭk. Tui hăng tơring ta pơ anai lĕ, nĕ rơgơi hăng nĕ pơtô. Nĕ rơgơi hiư̆m pă, ñu thâo gưt hiăp. Nĕ mlŭk hiư̆m pă, ñu hmư̆ ƀu boh hiăp, ñu hmư̆ mơ̆n samơ̆ ñu ƀu gưt hiăp ôh. Čang rĭm čô ƀing ta thâo mă tŭ, rơkâo kơ ơi khư, iâu laĭ tui hăng ta hmư̆ boh hiăp mơguah anai. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama kơ gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng biă mă, kơ gơmơi čang ră hăng pơhmô ƀu tơl ƀu truh ôh. Yua Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi, Ih pơsăn tơlơi hơdip Ih, yua kơ gơmơi. Tơl Ih djai hĭ, laih anŭn Ih hơdip glaĭ, Ih đĭ glaĭ pơ adai adih, laih anŭn ră anai Ih dŏ iâu laĭ kơtang tĭt brơi kơ gơmơi. Haleluya, bơni hơơč Ih lu biă mă. Guah anai ơ Ama ah, kơ gơmơi hmâo tơlơi pơjơnum. Ơ Khua Yang, amăng tơlơi pơjơnum Ama ah, Ih yua laih kơ gơmơi hmâo ding kơna Ih. Jing kơ pô pơtô, pơhrăm brơi kơ gơmơi boh pơhiăp Ih. Yom biă mă ơ Ama ah. Mông anai jing kơ gơmơi hrăm boh pơhiăp Ih, ră djơ̆ jing kơ amĭ ama hăng ană bă. Ơ Khua Yang sơai, yua kơ gơmơi thâo krăn gơmơi tơbiă rai, anŭn jing kơ hmâo amĭ hmâo ama. Tơdah kơ gơmơi hmâo ană bă, gơmơi jing amĭ jing ama. Ơ Khua Yang sơai, hrơi anai kơ gơmơi hrăm ană bă mlŭk hăng ană bă rơgơi. Ơ Khua Yang, Ih yua laih ding kơna Ih hmâo đŏk găn gơmơi, pơtô blang gơmơi hră Pơrơtuh. Mă Pơrơtuh črăn 10 jơlan 1, wơ̆t kơ hră Pơrơtuh mơ̆n črăn 15 jơlan 20. Ñu čih kơ rĭm čô gơmơi. Ană rơgơi ngă pơmơak kơ ama ñu. Samơ̆ ană mlŭk ngă pơrơngot kơ amĭ ñu. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru kơ rĭm čô gơmơi đa. Gơmơi jing ană bă. Ơ Ama, guah tơm brơi hrơi tơm dih gơmơi hơdip hăng amĭ hăng ama. Ơ Khua Yang, ƀu čai ƀai ôh, gơmơi dŏ lŏn tơnah soh sat anai. Ơ Ama, ƀu thâo gưt hiăp kơ ama, ƀu thâo gưt hiăp kơ amĭ, ngă tui hăng pô gơmơi kiăng. Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Yua ră anai, kơ gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih. Gơmơi jing ană bă Ih. Ơ Ama, abih bang tơlơi gơmơi ngă pơrơngot Ih, Ih pap pơñai kơ gơmơi đa. Čang gơmơi thâo hơduah, thâo su tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo mơ̆ng Ih pha brơi. Čang rơmang mơ̆ng tơlơi rơgơi, tơlơi thâo anŭn, ơ Ama, Či ngă brơi gơmơi ngă pơak kơ amĭ ama. Laih anŭn ngă pơak kơ Ih. Mơ̆ng anŭn mơ̆n arăng či thâo krăn gơmơi jing ƀing đaŏ, ană bă Ih. Arăng thâo krăn gơmơi jing ƀing laih rơgơi, thâo pŭ, thâo gưt, thâo luă gŭ, thâo pơyom. Ơ Khua Yang sơai, Ih djru kơ gơmơi đa. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi hơdip lŏn tơnah. Tơdah gơmơi ră djơ̆ jing ană bă mlŭk gŭ. Anŭn jing abih bang tơlơi hơdip ñu ngă. Leng kơ ƀu tŭ yom yua ôh. Ơ Ama, amăng anŭn dŏ amăng kâo rĭm čô gơmơi mơ̆n. Ơ Khua Yang sơai, gơmơi dŏ amĭ, dŏ hăng ama, čang gơmơi thâo laih anŭn pơmĭn gơmơi jing mơnuih, laih anŭn tơdah gơmơi mlŭk gŭ, ƀu thâo hluh, ƀu thâo ngă kơ bruă, ngă mơak kơ amĭ. Ơ Ama ah, sĭt nik amĭ ñu rơngot hăng hia biă mă. Ơ Khua Yang, Ih pap ñai. Ơ Ama ah, kơ gơmơi dŏ lŏn tơnah asar reh anai. Tơdang gơmơi ngă pơrơngot kơ amĭ ama, amĭ ama laih anŭn rơngot hăng hia ruă phĭ biă mă. Ih pap brơi. Yua gơmơi jing ƀing đaŏ, čang gơmơi hơduah bĕ tơlơi rơgơi. Ơ Ama, hơdôm tơlơi mlŭk gŭ gơmơi ngă, anŭn ƀu tŭ yua yom gơmơi ôh, hla dơ̆ng. Laih anŭn gơmơi ƀu dưi mŭt ôh dêh čar pơtao Ih. Ơ Ama, Ih djru kơ rĭm čô gơmơi. Hơdôm tơlơi gơmơi hmư̆ guah anai, laih gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi, ơ Ama ah. Yua kơ gơmơi jing ană bă Ih. Čang rĭm čô gơmơi hmâo tơlơi rơgơi thâo. Laih anŭn dưi ngă tôm ta bruă Ih jao, čang gơmơi ngă mơak Ih, ơ Ama. Mơguah anai, abih bang kơ gơmơi hmư̆, kơnang tơlơi pơhiăp Ih kơđŏm pran jua kơ gơmơi. Kâo bơni hơơč Ih, abih bang rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop iâu laĭ bơni hơơč Ih. Hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta abih mông jơnum hmâo tơlơi pơtă, ană klah sang Ơi Adai ƀing ta, rơkâo kơ pô čih hră ană klah sang Ơi Adai ƀing ta, tơlơi pơtă mơguah anai. Bơni Ơi Adai, kơkuh kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hmâo ƀiă tơlơi pơtă. Dua mơta đôč. Sa, jing Yuan iâu thư ngỏ, tơlơi iâu thư čang kơ ta djru hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai arăng hlăk pơdơ̆ng jing, arăng kơƀah, arăng kơnang, arăng iâu pơthưr. Sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, ƀing đaŏ plei Breng ƀing ta, čang kơ ta djru hrŏm hơbĭt, kiăng tui pran jua ƀing ta khăp, ta kiăng. Hmâo čoh laih thŭng gah anăp sang Ơi Adai ƀing ta, hrơi kơm dih, wơ̆t kơ hrơi kơm tal anai, jing ta čôt laih ră anai wơ̆t. Ta biă mơ̆ng anai, đơđa ƀing ta aka pơlĕ ôh, ta hmâo pran jua, ta kiăng pơlĕ mơ̆n, samơ̆ ta aka pơlĕ. Ta glaĭ kơ anŭn ta pơlĕ ƀơi thŭng dih. Čă tui hăng pran jua ƀing ta, ră ƀu hmâo pơkă ôh. Tơdôm tơdôm, ta čă tui pran jua, ta čang pơyơr Ơi Adai. Tă dua dơ̆ng ră anai ƀing ta thâo laih, đing hrơi, đing nĕ neh ta. Čang laĭ, čơđai tơlơi phrâo hiam. Tơ̆ng krah ƀâo ia dêr ƀing ta nĕ neh, ƀâo ia dêr ƀing ta, hrơi anai jing arăng rai akŏ pơjing, ngui ngơr pơkrah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Pơtă kơ ƀing amĭ ama, ƀing ta glaĭ pơ anai. Ta ba rai nĕ neh ta 10 mông kơnh. Laih kơnang kơ amĭ ama mơ̆n, ta nă sa ia ră hăng lŏ pơ nĕ neh ta nĕ čô ta hrơi anai. Arăng iâu sa hrơi anai mơ̆ng 10 mông klep kơ klăm. Laih dơ̆ng lĕ 6 mông klăm kơnh. Jing ñu iâu anai Yuan lĕ nhạc thánh, tơlơi adoh hiam kơ ƀing nĕ neh čơđai ƀing ta. Rơkâo abih bang phung ƀing djru đaŏ ta, ta ăt rai anai. Pơala brơi 4 mông, 5 mông ta juăt rai jơnum pơ sang Ơi Adai. Samơ̆ ta ƀu hmâo tah tơlơi jơnum prŏng anŭn, jing ta rai jơnum hrŏm gŏp hrŏm hơbĭt, mơak hrŏm hơbĭt, nĕ neh čơđai, nĕ mon, nĕ čô ƀing ta adoh bơni Ơi Adai. Mơ̆ng klăm kơnh, jing mă mơ̆ng 6 mông. Abih bang ƀing djru, phung ƀing djru ƀing đaŏ ƀing ta. Ƀing ta rai jơnum pơgop mơak hrŏm hơbĭt nĕ neh nĕ čô nĕ mon ƀing ta. Kiaŏ tui tơlơi hrơi, tơlơi phrâo hiam, Dŏ ƀing anai neh, anai mơ̆n anai čô ta. Anŭn jing tơlơi pơtă kơ tơm anŭn đôč. Bơni Ơi Adai, jao pô wai lăng. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta adoh haleluya jơ̆ng kơ ding kơna Ơi Adai laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih lu lin biă mă, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih. Yua hmâo dŏ hrŏm tuh mơyun hiam amăng mông mơnit gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ. Čơdơ̆ng mơ̆ng gơmơi mŭt truh čuh anai Ama. Gơmơi ƀuh glaĭ, kâo ƀuh glaĭ ană bă Ih Ama, đing tơngia hmư̆ asăp Ih, mơak mơai biă mă yơh. Dŏ sa bruă dơ̆ng Ama, rơkâo Ih ƀuh pơkra rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi hmư̆ asăp Ih anŭn. Glai anai ñă ba. Kiăng ngă tui pơhiăp Ih Ama. Rơkâo mơ̆n Ama, čông atăt jơlan gơmơi rơbat, mơ̆ng anai truh sang anŏ, tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo Ih mă bruă pran jua rĭm čô gơmơi dơ̆ng, thâo ƀuh tơlơi hiam klă Ih, tơlơi mơyun hiam Ih, hlak tui hmâo amăng rĭm čô gơmơi. Kiăng Ih mơ̆n Ama tuh mơyun hiam lu hloh dơ̆ng. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.